Бүгүн Дьокуускайга Ленинград блокадатын кыттыылаахтарын кэриэстээн сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Блокада түмүктэммитэ 71 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһин Кыайыы болуоссатыгар буолла. Бүгүҥҥү миитиҥҥэ республика салалтата, ыччат, блокада кэмигэр дойду олохтоохторун хорсун быһыыларын, күүстээх санааларын аҕыннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Дьокуускайга билигин 31 блокада кыттыылааҕа уонна блокаданы көтүүрүгэ кыттыбыт алта киһи олорор. Маны таһынан бүгүн бэтэрээннэр речное училище дьиэтигэр ыччаты кытта көрүстүлэр. Манна Кыайыылаахтар тыыннаах куоластара диэн документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет мед-институтун устудьуоннара аныгы технология көмөтүнэн билии-көрүү ылаллар, үөрэхтэригэр туһаналлар. Филиппиныга ыытылла турар улахан конференция хаамыытыгар кыттан быһа сибээскэ холбоннулар, лекциялары иһиттилэр, Саскачеван медколледжын лабораториятын кытта билистилэр. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Планета ханнык баҕарар муннугар операцияны ыытарга көмөлөһөр робот республикатааҕы балыыһаҕа икки уонна өссө биир маннык аппарат медицинскэй институтка кэлэн турда. Билигин оҕолор Саскачеван медколледжын кытары быһа сибээскэ тахсаллар. Бүгүҥҥү селекторнай холбонууга институт сиэстэрэ дьыалатын факультетын иккис-үһүс кууруһун устудьуоннара кыттыыны ылаллар. Бу иннинэ атын үөрэх кыһаларын кытта видеосибээс быһыытынан уопут атастаһа сылдьыбыттара. Онтон бу саҥа робот нөҥүө аан маҥнайгыларын үлэлииллэр. Робот туһунан кэпсииллэр биһиэхэ. Он робот биһи медицинаҕа туох көмөлөөҕүн, ону биһиэхэ медицинскэй обследование ыытарга ордук көмөлөһөр. Саскачеван студеннарын кытта хоруссарбытыгар элбэҕи билэбит. Бу иккис сылбытын эмиэ хоруссарбыт буолар. Сиэстэрэ дьыалатын республикаҕа киллэрэр уонна бу робот кыаҕын туһанар боппуруостары факультет салайааччыта доцент Николай Дьячковскай быһаччы кыттыытынан барда. Былырыын кини Саскачеван колледжыгар ыытыллыбыт улахан конференцияҕа республикатааҕы балыыһа кылаабынай бырааһа Борис Андреевы, Сэллик институтун директора Александр Кравченконы кытта баран үлэлээн, робот кыаҕын толору билсэн үөрэтэн кэлбиттэрэ. Биһиги бастакы связьпит бу Саскачеван университетыгар баар колледж, сестринское дело диэн колледжка үлэлээбиппит 2010 сылтан буолла. Икки грант сүүйбүппүт совместно 112 тыһыынча доллар сүүйбүттэрэ, ол сүүйбүт түмүгэри биһиэхэ ити 50 тыһыынчалаах, 50 тыһыынча доллар сыаналаах биир робот биһиэхэ кэлбитэ. Бүгүн Филиппиныттан скайп нөҥүө Канада устудьуоннара, специалистара уонна республикатааҕы балыыһа быраастара кэпсэтэллэр. Аны сайын бу икки дойду устудьуоннара сиэстэрэ дьыалата хайдах сайда турарын көрө-истэ, манна кэлэн сайыҥҥы оскуолаҕа стажировканы ааһыахтара. Ордук сэллиги эмтиир ньымалары бэйэлэрин дойдуларыгар киллэрэр баҕа санаалаахтарын биллэрбиттэр. Ньургана Егорова, Егор Никифоров, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу сыл Россия олохтоохторугар барыларыгар да уустук сыл буолуоҕа диэн экспертэр этэн тураллар. Инфляция үрдүөҕэ, нэһилиэнньэ дохуота аччыаҕа, солкуобай курсун түүтэ кырыымчык олоххо тиэрдиэҕэ диэн бэлиэтииллэр. Ааспыт сыл республика экономикатыгар дохуотугар үтүө дьайыылаах буоллаҕына, быйыл үп-харчы тиийбэтэ номнуо билиннэ. Ыга курданар кэм чахчы кэллэ дуо? Бу туһунан Александра Охлопкова Үп уонна экономика министерстволарын сыллааҕы отчуотугар сылдьан билистэ. Санаабар кризис наһаа кэлбэт ини диэн баҕа санаалаахпын. Кэлбэтэҕин табыллар буолуо. Истэ кризис туһунан. Кризиска буоллаҕына иһин бэлэмнээх бөҕө олохпутуй дьоно. Туох аспытын иһин онтон бэстээхтэн иһин уоптуойдаатыбыт, хаччы көһүннэрэ. Кризис тыына аҥардас Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойду үрдүнэн билиннэ диэн экспертэр этэллэр. Сарсыҥҥы күҥҥэ харчы-хапытаал төһө буолуоҕун киһи тымтыктанан көрбөт кубулҕаттаах политика биһиэхэ боростуой саха дьонугар дьайыылаах буолуо дуо? Кризис таарыйан бөҕө буолла. Биһиги отон бу этэргэ ыраах барбаххын чугас маҕаһыыҥҥа таҕыстын даҕаны көрөҕүн. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин продукциятын сорох Кытайтан да аҕалаллар. Кытай валютата эмиэ бэйэтэ куһаҕана суох. Юань ол иһин хына Кытайтан да киирэр продукция эмиэ хына төрдөөтө. Ол иһин бу маннык курдук дьайыы баар. Бу түгэҥҥэ хайа да дойду эбии дохуот киллэринэр саҥа хайысхаларын тобулар. Санкциянан куттуур аан дойду харчытын хачайдыы турар арҕаа дойдуларга сөптөөх эппиэт олохтоох оҥорон таһаарыыны күүһүрдүү. Бэйэ этин сиир чэйин үүттэнэр маныаха эбии атыылаан дохуот киллэринэргэ бу кырыымчык кэм сайдарга, өрө тахсарга кымньыылаан биэриэхтээх. Ол этим мин Егор Афанасьевичка бүгүн этии киллэрдим ити холобура ити нэһилиэктэр благоустройстволарыгар биирдии миллиону биэрбитин курдук тыа хаһаайыстыбатын сайыннарарбытыгар биирдии миллиону эбии көрүҥү тула биһиги нэһилиэккэ непосредственно олорор дьоннор ким төһө үүтү туттарарын, ким төһө эти туттарарын билэн олороммут бэйэбит балаһыанньа ылынаммыт, холобура, граннары биллэрэммит, биһиги олохтоохторбутун стимулаатахпытына ас-үөл арыый даҕаны оҥорон таһаарыыта элбиэбитэ буолуо диэн. Саха сирэ кырыымчык кэмҥэ атын регионнартан барыһа диэн бу промышленнай эйгэҕэ үлэлиир бөдөҥ компаниялардааҕа буолар. Сир баайын бүтүн аан дойду валютанан ылар. Онон долларынан киирэр харчы солкуобайга көстөҕүнэ үгүөрү соҕус буолар. Холобура, бу АЛРОСА курдук компания баар буолан, Газпром бу инвестициятын бу 2015 сылга укпата эбитэ буоллар, биһиги 2015 сыл быдан ыарахан курдук буолуо этэ. Бу маннаттан сүрүн сорукпут диэн бу 2015 сылга былааннаабыт налогтан киирэр дохуоппутун толоруохпутун наада. Бу маннаттан бу улахан компанияларбытыгар эмиэ Российскай Федерация таһымыгар, дойдубут таһымыгар көмө наада буолара буолуо. Бүгүҥҥү үп уонна экономика министерстволарын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуотугар Саха сирэ 100% социальнай эбээһинэһин толордо диэн иһитиннэрдилэр. Бу үлэ быйыл эмиэ кризиһи учуоттаан туран салҕаныахтаах. Маны тэҥэ сарсыҥҥаттан Россия правительствотыгар кризиһи утары миэрэлэри ырытыы саҕаланыаҕа. Саха сирэ бэйэтин былаанын киллэрэргэ бэлэм. Александра Хлопкова, Лия Станиславская, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. ГИБДД тустаах специалистэр иһитиннэрэллэринэн 2014 сыл түмүгүнэн Дьокуускай куоракка маршрутнай автобус кыттыылаах суол быһылаана үксээбит. Маннык түбэлтэни аҕыйатар соруктан хонтуруол күүһүрэр итиэннэ сэрэтии үлэ ыытыллар сиһилии Александр Колмогоров. Ааспыт 2014 сылга Дьокуускай куоракка дьону таһар маршрутнай автобус кыттыылаах 26 суол быһылаана таҕыста. Мантан сүүрбэккитэ чааһынай, оттон түөрдэ муниципальнай тэрилтэ автобустара саахалланнылар. Маныаха бүгүн ГИБДД тустаах үлэһиттэрэ салайааччылары кытта көрсөн, кыһалҕалаах боппуруос тула кэпсэттилэр. Мунньахха Саха сиригэр атын дойдуттан суол быраабылатын ситэ баһылаабатах дьон суоппардыыллара олус кутталы үөскэтэр диэн иһитиннэрдилэр. Бэлиэтээтэххэ, тыһыынча суоппартан быһа холоон 30 бырыһыана кэлиилэр. Биһиги суолбутун испитин билбэт, эбэтэр биһиги менталитеппытын билбэт араас суоппардар кэлэллэр, онтон ити араас быһылааннар тахсаллар. Инникитин биһиги былаанныбыт бу массыына суоппардарын үлэҕэ ылыы туһунан хайдах кинилэр туох быраабыланы бүгүн саҥа быраабыланы тутуһуохтаахтарын, техническэй өттүнэн хайдах ирдэбиллэр туралларын ону барытын бүгүн ырыттыбыт. 2015 сыл саҕаланыыта миграннар сокуоннарыгар үгүс уларыйыы киирбитинэн бэс ыйтан ыытааччы дастабырыанньалара Российскай Федерацияҕа бэриллибит буолуохтаах. Маны таһынан айаҥҥа-сырыыга буолар түбэлтэ аҥардас суоппар эрэ буруйуттан буолбакка, киин куоракка суол туруга мөлтөҕө эмиэ сабыдыаллыыр. Өскөтүн суоппар хаста эмэ быраабыланы кэстэҕинэ, үлэтиттэн уһуллар кутталлаах. Водители, которые систематически нарушают правила дорожного движения, ну, здесь они получают и взыскания, и выговора, и, соответственно, в конечном итоге, то есть те, которые не налаживают свою работу и пренебрегают правилам дорожного движения, они увольняются, конечно, с работы. То есть, поэтому в этом направлении мы очень достаточно стараемся строго все это отслеживать, и чтобы работать на предупреждение, чтобы не было таких инцидентов. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, өссө транспорт иһигэр пассажир оһоллонон, этин-сиинин эчэппит түбэлтэтэ элбээбит. Ол курдук былырыын 13 киһи эмсэҕэлээбит. Манна чахчы суоппар буруйдаах диир уустук. Оттон ким буруйдааҕын быһаарарга автобус аайы камера холбуоҕу, үп-харчы тиийбэт. Аны туран, үгүс тимир көлө техническэй туруга мөлтөх. Ол иһин ГИБДД өттүттэн бэрэбиэркэ үлэтэ күүскэ ыытыллар. Раз в неделю, два раза в неделю выезжаем, то есть на контрольный выпуск в 5-6 утра, иногда в 7. То есть контролируем выпуск механиков, как они проводят выпуск. То есть если мы выявили нарушение, то есть техническую неисправность, то тогда уже привлекаем должностное лицо водителя. Естественно, составляется административный материал, и потом привлекается должностное лицо. Статистика көрдөрөрүнэн Дьокуускай куоракка үлэ күнүгэр 130 тыһыынчаттан тахса дьон айанныыр. Түбүк үлэ быыһыгар сырыы-айан кэмигэр пассажир уонна суоппар өйдөспөккө айдаарсаллара баар суол. Маннык түгэн суол быһылааны үксүүрүгэр төрүөт буолар диэн специалистэр сабаҕалыыллар. Александр Колмогоров, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха сүөһүтэ уһун тымныыны тулуйарынан уонна хойуу үттээҕинэн аатырар. Маннык ураты боруода хороон муостаах биһиги эрэ республикабытыгар баар. Ордук элбэх эбээн Бытантайга иитиллэр. Билиҥҥи туругунан саха сүөһүтүн уопсай ахсаана тыһыынча 400 кэриҥэ. Маныаха кэнники кэмҥэ саха сүөһүтүн биирдиилээн ыал эмиэ иитэр буолла. Биир холобур Уус Алдан улуун Бэрт улууһун нэһилиэгин олохтоохторо Ширяевтэр дьиэ кэргэн. Саха араадьыйатын кэрээбэт кэпсээнинэн доҕуһуоллатан Ширяевтарга сарсыардааҥҥы ыам саҕаланар. Дьиэ кэргэн билигин күннэрэ-ыйдара Моруос диэн ааттаах мааны уолларыттан тахсар. Ону билбиттии Ньиидэй барахсан бэрт сытыытык ийэтин эмэн сомурҕатан, этэргэ дылы хонон турдах аайы эбиллэн иһэр. Бастаан төрүүрүгэр быычыга бачча этэ. Так, так көтөҕөр инде. Билигин айас бу айас мосхону буолла. Көрбөтүн эрэ аттыгар турарын аҕы баран таах эмэ эмиэ эмэ сомурҕатаан. Дьиэ кэргэн үс сыллааҕыта Чурапчы Одьулуунуттан үмүрүйбүт муостаах саха сүөһүтүн аҕалан тураллар. Кэлээттэрин кытта дьиэлээхтэр сүөһүлэрин сахалыы сүрэхтээн «Красавчик Джо» диэн атыыр оҕус билигин Морооско диэн аат эрэ истэр. Ынахтара алачаас, намыына, харачаас буолбуттар. Ууну наһаа көрөн иһэллэр, отторо наһаа симинтаа курдук буолбатах, саахтара эмиэ айа суол курдук. Кыра-кыра курдук гынан баран. Бордоро бэрт. Уонна бу иччимсэхтэрэ. Аллаха киһи сүөһүлээхпин дии сүөһүлэр. Хибилигин манна, хибилигин онно суксуругнаһанна дьэ. Саха сүөһүтэ дьүһүннүүн, быһыылыын-таһаалыын ураты эрэ буолбакка, үүтэ-аһа эмиэ соннук хойуутунан сирдэрбэт. Этэҥҥэ буоллаҕына, мутукча тыллыыта эбиллиэхтээх саадьаҥка кыһын кэмҥэ биир ыамыгар икки-үс киилэни биэрэр. Онтон сай күөх ортото сэттэ-аҕыс киилэттэн лаппа тахсар. Көхсүттэн иэтэр курдук иэтэр. Аманна кэлэн тутан көрдөххүнэ айас хинньэ суох курдук буолар. А так ыан киирэн бардаххына онно дьэ эбиллэн көскөйөн туохтаан үүтүн биэрэн барар. Хойуу үүттээх ыарыыга бэриммэт саха сүөһүтэ билигин республикаҕа 1400 кэриҥэ баар. Итинтэн биэс сүүһэ ыанар ынах. Уон сыллааҕыта Бытантай уонна Тускул диэн государственнай тэрилтэлэр тэриллэн, Өймөкөөҥҥө, Чурапчыга, Тааттаҕа, Намҥа, Горнайга филиаллардаахтар. Ону тэҥэ Эбээн Бытантайга, Сунтаарга, Эдьигээҥҥэ, Аммаҕа уонна Уус Алдан Сыырдааҕар биирдиилээн ыаллар иитэллэр. Биһи бары уопсай биир сылга хадача үлэлиибит. Ынах сүөһүнү тыһыынча ахсааҥҥа тиэрдиэхтээхпит. Дьэ ол кэнниттэн кэпсэтиэххэ сөп холобура селекцияны, атын боруодалары кытта холбооһуну. Бу. Үүтэ бу дьэ бу. Баан батты. Сарсыардааҥҥы ыам бүтэн, Сыырдаах бөһүөлэгин биир дьоһуннаах ыала аны үлэлэригэр тиэтэйэллэр. Онтон кинилэр баҕа санаалара биир: сайылыкка улахан хотон туттан, онно көһөн тахсан хойуу үүттээх, сытыары сымнаҕас майгылаах саха ынаҕын өссө дэлэппит киһи диэн. Екатерина Мосова, Гаврил Захаров, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай. Бүгүн Национальная библиотекаҕа саха дьахталларыттан биир бастакы суруйааччы, биллиилээх прозаик Анастасия Сыромятникова төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах дьоро тэрээһин буолла. Литературнай киэһэҕэ Анастасия Саввична төрөппүт кыыһа, айар үлэһит Надежда Дмитриева, суруйааччылар, Ил Түмэн депутаттара, Томполууттан суруйааччы биир дойдулаахтара муһуннулар. Анастасия Сыромятникова 1915 сыллаахха Томполуун Байаҕантай нэһилиэгэр күн сирин көрөн, литератураҕа 1938 сыллаахха үктэммитэ. Ураты буочардаах суруйааччы айар үлэтэ дьахтар уонна оҕо аймах уйулҕатын таарыйар дириҥ суолталаах. Маны тэҥэ кини Хомус диэн литературнай түмсүүнү салайан үгүс эдэр авторга үтүө сүбэһит этэ. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.